Dwi'n dysgu ers 1 mlynedd ar 20 a dwi'n yr ysgol ers dwi'n 16 o flynyddoedd. Ac o fewn y blynyddoedd yna dwi'n bennaeth ers 10 mlynedd. Dwi'n mwynhau gweld plant yn mwynhau yn eu gwaith bob dydd. Dwi'n gweld nhw'n datblygu, dwi'n licio gweld bod yna gynnydd yn nhw. Dwi wirioneddol yn mwynhau mynd â nhw allan i gael profiadau gwahanol. Wrth fynd â nhw allan yma, dwi'n teimlo bod nhw'n mynd yn blant chwilfrydig. Os oes diddordeb gan y plant yn y gwaith, wel, da chi hanner ffordd yna. A mae gweld y cynnydd a bod ni'n cael plant hapus a bod nhw hefyd yn fewnol, hyderus. Da ni'n mynd ar ôl hynny yn Ysgol Morfa. Da ni'n licio bod ni'n magu plant hyderus, hapus ac yn credu nhw nhw'n hunan. Ardderchog, efo'ch gilydd o'n ta? Gwych. Da ni'n falch iawn bod Miss Williams wedi cael ei enwebu fel pennaeth gorau Cymru. Mae Miss Williams yn bennaeth caredig, clen ac mae'n fywiog. Dwi wrth y modd efo yr Ysgol Morfa. Mae lliwgar a hoff liw Miss Williams ydy coch. Mae Ysgol Morfa'n hapus braf. Mae pawb yn un teulu mawr. Iawn, chi gofio hynny? Da iawn chi, ffwrdd â chi. Ewch amdani yn sicr, mae'n braf cael cydnabyddiaeth. Mae yna oriau maith yn mynd i'r gwaith erbyn hyn. A mae'n braf bod yna rhywun yn eich gwerthfawrogi chi. Wedig os da chi'n riant, yn disgybl, yn gyd, athro sy'n dysgu, yn bennaeth hyd yn oed. Os da chi'n gweld bod yna rhywun yn gwneud gwahaniaeth i addysg y plentyn, yn gwneud y cam ychwanegol yna, wel, ewch amdani. Ac mwyn nhw gael cydnabyddiaeth ac iddyn nhw gael sylweddoli, o ia, mae yna rhywun yn gwerthfawrogi fi. Ac mae o'n rhaid i'w fws bach i rywun ar y diwedd lly. Da iawn, Ifan. Da iawn, Ela. Da iawn chi, di llwyddo i wneud hynna. Ardderchog.